Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong District Committee pen Bokajan Sport Complex Auditorium Hall along ningkan asek ameipi kapamanpo. Meghalaya chomang atum Langkeroi along ahoi anujok kaphangnoji aphan kabor-i. HPCA pen Meitei akhei atum pen public interaction amei kapadopon. Kardom. Pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong District Committee pen There niphai 26 pen niphai 27 arni an nini abaha ningkan asek ameipi Bokajan Sport Complex Auditorium Hall along kapemanpon abirta nangle. Jaimek ateng pen Assam Sahitya Sabha Karbi Anglong District Committee ningkan asek ameipi along meiphu Pravesh Koch pen kacharipon amei along chunbang Diganta Bora pensi alohi kapachini apor enlo. Alohi aman pen Karbi Lammet Amei ameiphu Barim Ingti lapen Assam Sahitya Sabha atiripi pen man kedo kethe kering atum chetongdunsi mei ardi pidun. Karbi আংলং জিলা সাহিত্য সভাৰ পঞ্চবিংশতি দ্বিবাৰ্ষিক পূৰ্ণাংগ অধিৱেশন আজিৰ মুকলি সভা বিদায়ী তথা নৱনিৰ্বাচিত সভাপতি মহোদয়, মঞ্চত উপবিষ্ট বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল আৰু বোকাজান বিশিষ্ট ব্যক্তি তথা সাহিত্যপ্ৰেমীসকল, আজি বোকাজান সাহিত্য সভাৰ পত্ৰিকা দলিচা ইতিমধ্যে মোৰ হাতেৰে উন্মোচিত হ'ল। এই দলিচাখন বোকাজান সাহিত্য সভাৰ মুখপত্ৰ। এই দলিচাখনৰ সম্পাদনা সমিতি, উপদেষ্টা ৰুমি বৰুৱা, দ্বিজেন ৰাজবংশী, সভাপতি ডক্টৰ ৰত্নজিৎ গগৈ, সম্পাদকদ্বয় মৃণাল দলে, পুলস্ত্য শৰ্মা, সদস্য প্ৰাণদীপ চেতিয়া। আপোনালোকে জানে যে সাহিত্য জাতিৰ দাপোন। গতিকে এখন সমাজৰ কিমান আগবাঢ়িছে বা কিমান পিছ পৰিছে, এইখন সাহিত্যতে প্ৰকাশ পায়। আৰু এই বোকাজান সাহিত্য সভাৰ যিটো পত্ৰিকা, এই দলিচাত বোকাজান সাহিত্য সভাৰ ৰেহৰূপবিলাক এই দলিচাতে আপোনালোকে নিশ্চয় পাব। Aphong aphong Meghalaya asor West Karbi Anglong alongle nangkacherai paruhumver asonsi pini lethot ta Langkeroi along ahoi anujok kaperuji aphan pharo pharo arat vangsi tengkheng lilo. Hini pen theranglo, neli ta dam aselo, ladak pillar along masi neli hidelo, lake neli hidelo, neli hide charpu. An chomang atum bang 200, bang 300 vangpaklo. An konatlo dampo, pillar nangkelang. Pillar ta phangno ponpo, netum katerekpo pusi netum nephan nang. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Langkeroi Karbi arong Orbiwel Phangcho arong asar ahidi along amat Assam pen Meghalaya ahoi pu kapangthek kethir klong anujok mate a-pillar do. Lake 1972 mate 1972 aningkan India Survey pen kesompon interstate anujok mate a-pillar lo. Penang an ahoi anujok ke Meghalaya chomang atum pen kapaheno penang dolo pusi chinidam. Sonthotsi pini ta bang 200 bak Meghalaya arat atum vangsi anerlo porphai 12 apor malom pillar kapahenoji aphan bor-ilo. Bonta pillar kangtang ra kajok piru un-edetlo. Tongsekot pen birta kelong ateng Hamren Police Station Sub Inspector Khaikhosa Singson pen raikom asaikhi atum adim aklong nangpadu. Birta kiripdun long ateng ke non amat bangjuk aphanta kapangtheklong avelang. To, neli men ke Obiwel Timung, Langkeroi, dak Langkeroi asar amatlo. Lasi neli hidi adim amatsi pillar dolo. Lasi neli ke kam cheklem arnivang ta do. Pillar mane, oh, border a pillar. Border a pillar. Oh. An neli hidi along amatsi dolo, lasi neli hidi charpu ahut chomang atum bang 200, bang 300 bak vanglo. Amat neli ta thangta chupun hailo, konatlo dampo pu. La pillar nangchelang. An netum ta border po, netum methang border apot, netum ta dampo, netum ta damje. Lasi latum pulo. Lasi piphuk ke piphukre pusi ne pula. An kroikre, netum ke thengdak dak dakje, phangno thaije pusi latum kepu. Amatsi thengdak thenglo, amat un thenglo, bang kethom bang phli thenglo, ku pen ta tuklo, un-edetsi, kene lo non abang ke la, kene beng an thengchotlo. Lasi theng un-e. Seta thengthai non pusi ne pudun hadi, thengthai non pulo. Thengthai non pulo anke theng un-e. Lasi penap sai hai si plastic vansi bomb pensi netum apdetpo. Bomb pen panghok, oh, bomb pen si panhokpo. Oh, bomb pen apo panhokdetpo la. Hap koson thakthak si. La bangso pillar kedo dak ke chekromar isai ong pusi latum ipu. Oh. Latum lasi konat pen do amonit latum ahokpet latum ladak? Kevang ahokpet pen kevang lake pangap penlo. Rong ni rong thom lo. Ala Karbi Anglong arlo ma konat halatum ke Karbi Anglong kali lo, chomang atum lo hapu abang ke. Meghalaya lo. Oh, la border lo, la non pillar kedo ke dak helo, la neli adim helo, ladak helo pillar ta. Neli delo, neli mandulo lahai hai ke. Lasi neli pudun tahai hedet abang ke noke nopak bang 200 bang 300 pen amat neli thangta chepudun hai hedetlo. Lasi lake thengtang harlong ta hidi along ke bire, lasi chevar rekang tu pusi ne pudun la. An var rekang jai jai amat ihak kevar vedetlo. Oh, latum non ta bu. Arisim otkrai pensi kevang lapu. Oh, arisim otkrai pen anuttin ta nopak do, noke do, tari do latum. Hele lapu ahai ke do ma? Hele abang ke theklongle ho. Oh. Hele abang ke ave. Hasta labangso pillar nangphangno isi dak kevang. Oh, nangliphan, pinso arlo. Nangliphan kopine nangkether tekang lason ahai alam do ma? Mane nangkether ke nangther tekang ke, mane chechini chethek achomang onghoi amatsi akesar atum pensi do ma chingki chethanlo, mane ta thangta pun hai det, lasi thangta nangpupe nangkether ke nangther tekang ke, neliphan vet abang ke, pini abang ke. Anke nangli ke ladak Langkeroi arong amekar ma, rong asar ma? Neli dak Langkeroi arong asar lo. Asar rong asar lo neli ke. Rong asar lo. To. Choro lo. Bangso adim kedamtang 2021 aningkan Assam HAD Minister sitame pillar chiripdam dongsi ahoi arat aphan aning pathe tekang. Lapuson ahoi alam pen kacharvo jokloji aphan natnat a Chief Minister pen kachingkiji aphan klemponpo pu henlo. Bonta nonpu arni anta kangsamjin atomon ke avedet asonsi thekdamlo. মই যিহেতু HAD minister, অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে দায়িত্ব দিছে আৰু এই হিলছ এৰিয়াটো পৰিভ্ৰমণ কৰাটো, ক'ত কি সমস্যা আছে চোৱাটো মোৰ দায়িত্ব। মই আজি আহি নিজেই এই বৰ্ডাৰ, মেঘালয় অসম বৰ্ডাৰ আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিখিনি আছে, মই দুটা পিলাৰ দেখিলোঁ ভাঙি শেষ কৰি দিছে তেওঁলোকে। এইটো পিলাৰ 3 নম্বৰটোতো ভিজিট দিছোঁ। আৰু আমি ইয়াতে এই যি inter state border problem আছে, ইয়াৰ এটা ৰিপৰ্ট মই মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ক দিম। দুইখন ষ্টেটৰ মুখ্যমন্ত্ৰী কথা পাতি, এইটো যিহেতু central matter, inter state প্ৰব্লেমটো অলপ আলোচনা কৰি এইটো এটা চলিউশ্যন আহিব লাগে। বৰ্ডাৰ প্ৰব্লেমটো চলিউশ্যন আহিব লাগে। আমাৰ ইয়াতে ইউনিভাৰ্চিটি হ'ব, ইয়াতে ৰাস্তা হ'বলৈ দিয়া নাই। তেনেকুৱা ধৰণৰ এতিয়া মই দেখি আহিলোঁ এটা চেনেল খান্দিছে, এইটো আমাৰ মাটিত মেঘালয়, এইটো without hour permission. এইবিলাক আমাৰ ইলিগেল হৈ থাকিলে মানুহৰ মাজত কেতিয়াবা সংঘাত হোৱাৰ সম্ভাৱনা থাকে। এইটো আমি দূৰ কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে এইটো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰেও ইয়াতে গুৰুত্ব দিব লাগিব। আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা অনুৰোধ জনাম। মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ যোগেদি এই গোটেই কথাখিনি মই ইয়াৰ পৰা, যিহেতু মই নিজে ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ, সজামিন তদন্ত, ইয়াতে MLA আছে, ইয়াতে আমাৰ EMO আছে, আটাইসকল ইয়াৰ ৰাইজ আছে, ইয়াতে DC আছে, আমাৰ DC বাইদেউ, SP, সকলো প্ৰশাসনিক বিষয়া লগত লৈ মই আজি ইয়াতে ভ্ৰমণ কৰিছোঁ। গতিকেলৈ মই ভাবোঁ যে ভৱিষ্যতে এই সমস্যাবোৰ সমাধান হ'লে আমাৰ দুইখন ৰাজ্যৰ সম্পৰ্ক অটুট থাকিব লাগিব আৰু ইয়াৰ জনসাধাৰণৰ শান্তি লাগে। শান্তি হ'লেহে উন্নতি সম্ভৱ। প্ৰথম আমি শান্তি, এই সমস্যাবোৰ দূৰ কৰি আৰু উন্নতি জখলালৈ আমি আগবাঢ়ি যাব লাগিব। সেই উদ্দেশ্যে মই আজি নিজে ইয়াতে স্পট ভেৰিফিকেশ্যন কৰিছোঁ। এইখিনি বহুত দিন আছিলে, আমাৰ বৰ্ডাৰ প্ৰব্লেম আছে। ইয়াতে বৰ্ডাৰ এটা বেটেলিয়ন কেম্পেই হওক, অন্যান্য কিবা এটা আমাৰ চৰকাৰৰ পৰা এটা ইয়াতে এষ্টাব্লিছ কৰিব লাগিব। হয়। সেইটো কথাও আমি চিন্তা কৰি আছোঁ। গতিকে গোটেই কথাখিনি আমি পৰৱৰ্তী সময়ত আগবঢ়াই লৈ যাম। চৰকাৰ আৰম্ভণিতে আমি এই কথাবিলাক আমি ৰাইজৰ পৰা এটা পৰামৰ্শ আৰু প্ৰপ'জেল লৈ এই কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ এই ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাখনক সৰ্বতোপাকৰ পৰাই হয়। অৰ্থনৈতিক, সামাজিক, ৰাজনৈতিক সকলো ক্ষেত্ৰতে আগবঢ়াই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত এক পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰা হ'ব। Hills People Cultural Forum atum pen patirpi ponsi, lakha 21 Borjan constituency keparlo, Manipuri Mandap Amrajan along, pini adap porphai 10 apor malom pen public interaction amei kapadopon. SPCF ameiphu Laichan Engleng pen kachepahemphu pon amei athepi SPCF achunbang Dhiraj Diphusa pensi jaipon. Mei along alohi aman pen Chairman Tongthang Paothang, KSA Bokajan District Committee achunbang Desoi Teron, Dipen Sangma anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Adunthu Karbi Anglong arlo kedo khei suangbong kaiketa peace, unity and brotherhood kedover thekji aphansi laso amei padopon. Kedamtang arni inglong aso mate khei suangbong charvo sai nangdolo. Bonta non iphrang kevangji arni lapuson chenek holo lapen kacharvo sai kavedetji aphan pusi peace, unity and brotherhood kedo thekji aphan SPCF pen sai dengponbomlo pusi bangso amei along klardak pen than pachini tekang. Kardom nangpajir-iklo, kardom. HPCF lake isi Hills Cultural Forum pu nelitum 2015 aningkan Karbi Anglong along kedo kedamtang nelitum Karbi Anglong history langdam pulote khei atum angbong kacharvo pini ni dosai. Laso aputhaksi nelitum halaso ahut kosonsi laso apot kepaviri ma pu kematha pensi nelitum HPCF asong paseng-iklo. Laso asong along kadokave nelitum khei aso atum aphan pu kepangrum pen lok total nelitum 25 do. Laso ateng pensi nelitum kedamtang arni nelitum HPCF Central Committee pen nelitum Central Executive Meeting kepha ateng pen pini khei aso atum along latum kesung keboi kachiniji aphansi nelitum kevang. Lason thakthaksi nelitum kedamtang arni Chakma akhei pen nelitum Langsulet along meeting pha-iklo, anke lason thakthaksi pini arni ladak Meitei community latum along vanglo. Nelitum akemang ke lahenlo, je Karbi Anglong along non kedo kosonsi nelitum peace monsam kedo-i ma lalo, ako ladak nelitum HPCF along nelitum a-advisor Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM lo, alangli kemang je Karbi Anglong along lahai khei angbong pacharvo avedetji aphansi alangli kabor-ipon, alangli kemang ateng pensi nelitum akam klembomlo. Ako non nelitum ketheklong ateng ke ansose ako ladak kedo akhei atum, penang an akhei atum nelitum aphan aning nangchethepiklo. Athema kedamtang ko-an lahai kedo pen non under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang nelitum theklonglo, arlo asong atum sitame non ke Karbi Anglong pen ari chirung laplo, monsam alongsi dolo. Lasi lason thakthak latum kesung keboi kopisi doma ave ma latum tribes along kachiniji aphansi pini nelitum ladak Meitei community along nangkahumri aphan. Nijang Karbi Anglong arongsopi, Hamren pen kilometers 45 an kahelo Rampham pu arong along, irui pen kecho ahithi along banghini arisomar atum hithi arlo kedo akulat along kanghu asai keklembom ahut, Rampham Bazar Committee atum pen kenep kangnangdun chek abirta nangle. Kachingnang chek atum Starwell Kro asopo Bison Kro arta ningkan 18, lapen Robert Senar asopo Harson Senar arta 17 pusi pangthekpon. Rampham Bazar Committee pen paterpi ponsi kachonghuvek banghini atum aphan aron ateng pen ingsaisi sika 10,000 Rampham arong aphan adai pitu toilo. Lapen mo aphi jongsi lapuson asai kachoklemji aphan kamatha dokok kalite kachingkrin chingchap jongsi dokok pulote lakh isi atangka karjap pen unangji. Lapen aron ateng pen ingsai ponthuji pusi kangsai atum pen rat angno lamthe ripon. Labangso kachingsai amei along Rampham arong asar Longsing Kro, Bazar Committee ameiphu Chandra Bey lapen kongchunbang Jesbel atum chetongdunsi mesen pen chingsai amei pachunpo. Tate pini ladak kopi athe si kachingrum at? chingrumlo. Pini ladak kachingrum nangkok lasonlo. Inut banghini akechokche ajoine bojar along sapsap kechokche kelele kachonghu chonghi do pu alam pensi nelitum ingsai nangkoklo. Athema nelitum ingsaise pote bojar bopat along heno dagi. Lasi nelitum kangsai ni aron do. Lasi bojar committee atum, a president secretary atum aphansi, alanglitum aphansi kemesen pen kapangsai pon aron pathik nangkoklo nelitum, lasi kachingrum nangkoklo. Kardom. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. MBBS Entrance NEET UG की coaching with best in class facilities के साथ अब उपलब्ध है Erudite Academy Diphu पर। Book your seats now. Admission के last date 31st March 2023। Coaching programme को लाइव देखने के लिए कृपया आएं 25th March 2023 को दोपहर 3 बजे मटिपुंग पार्क के निकट स्थित STLH Memorial Town Hall पर। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Borpathar Police Station keparlo, Borpathar Police atum pen There niphai 25 ajo Santipur along aron re pen kevan ahor ke-er kenepdunlo. Borpathar Police Station keparlo, Santipur naka checking kapadopon ahut, ihum NL 01 Z 6599 truck along kiri kakuru kapadopon bom ahut aron re pen kevan Arunachal Pradesh ahor ke-er kenepdunlo. Non amat ahor lapen a-truck Borpathar Police Station alongsi biponkoklang. Lapen komatsi kevan ma abangphu aphanta ritarli ponbomlang, birta keripdunlong ahut anke. আজি 26/3/2023 তাৰিখে আমাৰ এটা গোপনীয় সূত্ৰই আমি জানিব পাৰিছোঁ যে বান্দৰদোৱাৰ পৰা এখন ট্ৰাকত, 12 চকীয়া ট্ৰাকত কিছুমান অৰুণাচলী সুৰা আনি আছে ডিমাপুৰ অভিমুখে। এই সংবাদ, এই খবৰ পাই আমি লগে লগে আমাৰ খাৰকাজানত থকা নাকা চেকিঙত আমি নাকা ছেট আপ কৰিলোঁ আৰু নাকা ছেট আপ কৰাৰ পিছত আমি প্ৰায় ৰাতিপুৱা 9মান বজাত আমি এখন গাড়ী, গাড়ী নম্বৰ হৈছে NL 01 L 6599, এখন আমি কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। তো কিমান কাৰ্টন? ইয়াত টোটেল 774 কাৰ্টন আমি অৰুণাচলৰ পৰা জব্দ কৰোঁ। কাৰোবাক আটক কৰিছে নেকি? লগতে এজন আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে সন্তোষ মাহাতো, তেখেতৰ ঘৰ হৈছে হৰিহজানত। এই জব্দ কৰা সুৰাখিনিৰ ছাৰ আনুমানিক মূল্য কিমান হ'ব পাৰে? এই জব্দ কৰা সুৰাখিনিৰ মূল্য আনুমানিক এই প্ৰায় 18 লাখ টকাই হ'ব। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo.